Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe haholo, le bokwe lebitso la Morena Jesu Kriste ya re shwetseng sefapano, le bokwe lebitso la Morena Jesu ya re tshwaretseng dibe, le bokwe lebitso la Morena Jesu Kriste eo e leng morena wa marena, le bokwe moratuwa wa ka lebitso la Morena Jesu ya entse mehlolo e meholo, le bokwe lebitso la Morena Jesu Kriste ya sakanga tsotella mahlomola a sefapano hoba le kganya ene e motlela ka morao, le bokwe lebitso la Morena Jesu ya re apesitse mohau wa hae le matla a hae, ha le bokwe le mantsiboa a letsatsi la kajeno, ha le bokwe lebitso la Morena Jesu Kriste, ha le bokwe lebitso la Modimo ya moholo, ha le bokwe lebitso la Modimo ya entse mahodimo le lefatshe, le bokwe lebitso la Modimo ya entseng tse kgolo ka polelo fela le ka lentswe la hae, ha le bokwe le mantsiboa a letsatsi la kajeno. Moratuwa wa ka Modimo o betse re file monyetla le sebaka hape letsatsi la kajeno, re bone mohau wa Modimo, re bone lerato la hae, re bone tshireletseho ya hae. Modimo o re entse hantle, a re apesa mohau wa hae, a re apesa lerato la hae, a re apesa tshireletseho ya hae. Moratuwa wa ka mehla yohle motho hore dintho di etsahale o tlameha o kwantsa bua mantswe a polelo a boikgothatso a ntse a re ke a dumela hore ntho ena e tla etsahala, ke rata ho bona e etsahetse ka tsela e itseng, ntho ena ke a bona e tlo tla e phethahala. Wena moratuwa wa ka e motle ratwang ke Morena Jesu Kriste haholo, lebitso la hae le bokwa haholo. Bebele bua mantswana e re yaba Morena Jesu Kriste ho latela bohloko bono bo le imotlela ka morao, yaba ha bo latole bohloko bo, empa ne mantswa ile nga bua ke ana hore let your will be done. A Morena Modimo thato ya hao etsahale, ha ene le ho ya ka ho rata haka nenka kana ka re senwelo sena se mpote ka thoko, empa ne thato ho phethahale ya Modimo. Moratuwa wa ka ha o phethahale thato ya rona, ha o phethahale se batlwang ke rona, ho phethahala fela thato ya Modimo ya hodimo, ho lokela ho ro phethahale yona. Moratuwa wa ka e motla ratwang ke Morena Jesu Kriste, be le bua mantswana e re Montate Abrahama ka lebaka la tumelo ya hae, tumelo ya hae e entse hore a hlahiswe e le motho ya lokileng. Mme moratuwa wa ka he, le rona re lokela hore re loke, re lokafatse, re lokiswe ke Modimo. Wena moratuwa wa ka, mme letsatsi la kajeno he ke rata hore re tlo bua ka molaetsa wa sehloho se reng ya lokileng o tla phela ka tumelo, ya lokileng o phela ka tumelo. Wena moratuwa wa ka, the righteous shall live by faith, the just shall live by faith. So go lokela re phele ka thapelo he wena ka tumelo he wena moratuwa wa ka. Mme tumelo ya rona ke yona e etsa hore dintho tsohle tseo re di bonang re bona hore di a fihla, mme ntho nngwe le nngwe e etsahala fela hobane re na le tumelo. A tseba la o dula fela setulong o dumela fela hore sena ha se ke sa ntiela, o dula ho sona jwalo. Ho na le tse ding tseo tla ga o bona hore sena sona ke ka dula hobane ha se no dumela, ha se no kgona hore ke dule, mme o ile o sheba kwana o fto dule fela wa tseba hore setulo se teng ke tumelo ntho eo. Morena Jesu a bokwa haholo he, so ya lokileng o tla phela ka tumelo ke yona ke sona sehloho sa rona sa letsatsi la kajeno. Ha le lentswe la Morena Modimo he ka pelenyana he wena moratuwa wa ka, epistoli ya moapostola Paulos ho ba Roma kgaolo ya pele temana ya 16 ho isa 17. E ba le ya kena he wena moratuwa wa ka, hobane ha kena dihlong tsa ho bolela efankgedi, hobane ke matla a ho pholosa mang le mang ya dumelang, Mojota pele le yena mokgedike, hobane o loka ha Modimo ho kwa holotswe ka ho yona, ho tswang tumelong ho isa tumelong, jwalo ka ha o ngodile hote ya lokileng o tla phela ka tumelo. Hobane ha kena dihlong tsa ho bolela efankgedi, hobane ke matla a Modimo a ho pholosa mang le mang ya dumelang, Mojota pele le yena mokgedike, hobane ho loka ha Modimo ho kwaolotswe ka ho yona, ho tswa tumelong ho isa tumelong, jwalo ka ha o ngodile hote ya lokileng o tla phela ka tumelo, ya lokileng o tla phela ka tumelo. Ntate ke lentswe la hao, re le badile ka jeno go le ipuelelle, mme ke kopa le tswele pele ho ipuelella ka jeno ka lebitso le matla la Morena wa rona Jesu Kriste.
re leba ka mogao re fileng ngwana go bua ka lona go le utlwa le gona go le mamela ka lebitso la Morena Jesu re a lebogang tate amen. Moratiwa wa ka mantsiweng a letsatsi la kajeno go bua ka molaetsa ona o matla ya lokileng o tla phela ka tumelo ya lokileng o phela ka tumelo. Moratiwa wa ka ya motla ratwang ke Morena Jesu Kriste mona re bua ka ditaba tsa monna eno a bitswang Paulosi. Wena moratiwa wa ka monna eno a bitswang Paulosi ene le monna a bitswa Saule pele a ileng a sotla kereke ya Morena Modimo haholo ka nako eo e neng e sa tswa qala ka morao re Morena Jesu a isiye lefatshe mona. Empane ya ba ka letsatsi le Morena Jesu wa tla wa motshwara mme Morena Jesu ha se ya motswere ya ba o mo bolella hore na a etse jwang ke mo a ileng a tseba go encounter o fi Modimo le Morena Jesu gona ke ntho e jwang. So monna eno a hohle mana fihla teng o na dula ntsa bolelo a qoseditse go bolela lebitso la Morena Jesu Kriste. O na ntsa bua bopaki ba hore ya re ha ke le tseleng ya ba nya e fihla eng kotla eng kwaela ya ba ke wela fatshe ha ke wele fatshe ba kutlwa lentswe le reng Saule o nthodisetsang nna. Monna eno ona bua lentswe lena a kusuwe ba rata o moshapa empana re le pele le kala ntshapa le pele le kala nkotla la tsekisa taba ena ntwe ena e hana ha ke thola hobane ine re ha ke le tsile ya ba ganya ya nkotla ka wela fatshe mme ha ke le fatshe ka utlwa lentswe le rena o nthodisetsang da ba ke na o Morena a re ke nna o montsong o mo hlorisa wena moratiwa wa ka. Ya ba Saule a tswa mono o utlwa o kopana le Modimo ya ba Modimo mo faritela gona a etse jwang mme ya ba wa fetoa monna eno o tlala ka botjha o tlala e ba ngwana wa Morena Modimo lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Mme mona re bua a ngolletse kereke ena ona ile a ka ba le tabatabelo hangata hore a tlotla a hlwela ba ena sebakeng sena sa naha e bitswang Roma. Mme mona re bona mo a ba ngollang ka reng ha ke na dihlong tsa ho bolela evangeli ha ke na dihlong tsa ho phatlalatsa molaetsa o molemo ha ke na dihlong tsa ho bolella batho ka Jesu ya bolokang. Mme taba ena hore ha ana dihlong ha o bala bukeng ya diketso o tla bona hore o buile le Marena Agrippa ha le ho yena fela a ntse a bolela ntho e le ngwe a re ne nka nna ka thola ha le re ke thole empa ne taba ke ena e ne re ha ke le tseleng haleluya ya ba ke kopana le Modimo wa ntshwara. So mona o bua mantsana hore ha ke na dihlong tsa ho bolela evangeli ha ke na dihlong tsa hore Jesu o lokile ha ke na dihlong tsa ho bolella batho ka Jesu ya fetolang bophelo ba bana ba hae haleluya. So moratiwa wa ka ha tswela pele hore hobane taba ena ke matla a ho pholosa mang le mang ya dumelang e le hore evangeli e ya pholosa evangeli e ya lokolla evangeli e ekeletsa motho matla ho fokoleng ha hao ho hlokeng matla ha hao Modimo o atla a o ikwaola a itlhaisa ho wena a re fetola re tse batho ba batjha. Ke ka lebaka lena moapostola re ha ke na dihlong tsa ho bolella batho ka Morena Jesu hobane ke a tseba ke ile ka kopana le yena ke a tseba hore ke ne ke sotla batho ba buang ka lona lentswe lena ha ke hanane le lona bontate a le hana le nna ile ka tloa ke le mona empa ne ke ile ka kopana le Modimo tseleng haleluya. So moratiwa wa ka le wena letsatsi la kajeno o ka bua ditaba tse molemo hobane o tseba hore na o kopane le Modimo kae Morena Modimo o tlositse o le ho kae a o beya kae haleluya. So o tseba lona o utlwisisa taba eo e etsa hore Modimo a re fetole a re shebe ka leihlo le leng. The righteous shall live by faith ya lokileng o tla phela ka tumelo. Ha tswela pele moapostola hore hobane ho loka ha Modimo ho bona haditswe ka ho yona evangeli ena o re ha ke na dihlong tsa yona hobane ho loka ha Modimo botle ba Modimo bo hlokwaholotse ka hare ho yona wena moratiwa wa ka ga evangeli ena e le hore evangeli e tshwere matla evangeli e re bontsha hore na Modimo o lokile ha kae o a hlola ka ho loka ha kae o a tshepahala ha kae mme o bona o tshepahala ha Modimo go bona ha tloela Morena Jesu Kriste a ya sefapanong hobane Morena Modimo ha itse o etsa ntho wa etsa ha e fetole. Ke ka lebaka la bukeng ya dinomere e reng Modimo ha se mora motho ra ka qapa leshano seo a
o tshepisitseng sona wa se etsa. Hallelujah. So moratuwa wa ka re hloka Modimo, moratuwa wa ka re hloka Jehova a sebetse ka ho rona. E fang kgedi ke matla a Modimo, mme o utlwisisa hore fang kgedi ke matla ke hore re be le tumelo. Hallelujah. Re be le tumelo ka hare ho rona. Wena moratuwa wa ka, mme jwale ha re bue ka tumelo, hantle tumelo ke eng? Ha o bala bukeng ya Bahebrew chapter 11, epistoleng ya Bahebrew chapter 11 verse number 1, e hlalosa taba ena ya tumelo. Ebe bua dintho tse etsahetseng ka tumelo ha o e bala o ya tlase. Temana ya pele re tumelo ke tshepiso e tiileng ya dintho tse tlang ho ba teng tse mpang di so ka di bonahala. E le hore ka tumelo re a dumela hore ntate mamang o tla nyala mosadi kapa mohlankana mamang o tla nyala mosadi a be le bana. Ke tumelo ntho eo. Morwetsana mamang o tla nyalwa ka letsatsi le leng a be le bana. Ke tumelo ntho eo, hobane re a dumela hore ntho e nngwe e tla etsahala. Hallelujah. So moratuwa wa ka tumelo ke tshepiso e tiileng ya dintho tse sokang di etsahala. E le hore tumelo ke o bontsha boikokobetso ba rona ho Morena Modimo. Tumelo ke o bontsha tshepo ya rona yohle ho Morena Modimo. Tumelo ke o ibeya le ho kokobela tlasa Morena Modimo. Mme re tseba hore re dumela Modimo ya hodimo, ya reng ha bua ka lentswe la hae a re ke na le a ke nna ke a tseba hore ke o kgethile o sa le popelong. Ebe re tshwara mantswe ana hobane re a tshwara ka tumelo. Bebele e bua mantswe ana ha baapostolo ba kgothatsa Putheo a re moapostola Petrus a re ya o le modumetseng Jesu Kriste, ya o le modumetseng a le Samon. Taba yeo ke lebaka la tumelo. Yena Jesu yeo o tlatseletsa tumelo ya rona, o re apesa ka mohau wa hae, o re apesa ka kganya ya hae. Hallelujah. So moratuwa wa ka, mona Bebele bua mantswana e re ya lokileng o tla phela ka tumelo. So tumelo ke eng? Ke tshepiso ya dintho tse sa bonweng. E le hore re dumela, ha re dumele hobane e na le ntho eo re e bonang. Re dumela ho le hoso ho sa bonahale. Mme tumelo re re ke eng? Ke o tshepa Modimo hore na maemo a hona jwale ke a feng. Ke o tshepa Modimo hore re a tseba hore ya re tshepisitseng o ya tshepahala. Re a tseba hore Modimo wa rona a ke ke re tloela, re ke ke ra swaba. La eba re ye boemong ba tlala hore tumelo e re le maemong ohle ao re phelang ho ona re tshepa Modimo. Maemong ohle ao re leng ka hare ho ona re tshepa Modimo. E ka nna ba e le boemo ba tlala, e le boemo ba tlhoko ya mosebetsi, e le boemo ba ho se bone dintho di etsahala, e le boemo ba sikehana ho ya moriting. Wena boemong bona bo re dumela Modimo, mme re bona tumelo e sebetsa hona mo re Modimo ya fodisitseng banna bana ba tshwerwe ke lepera ke yena Modimo ya ka mphodisang haeba o kula. Modimo ena nga fodisi mosadi yana na le phallo ya madi. O kwa tumelo ya mosadi yana phallo ya madi ko re o ile a tumela ha ka tshwara qole ya hae. E le hore tumelo e ya sebetsa, ya lokileng o tla phela ka tumelo. So moratuwa wa ka o a dumela hore ha nka kgato ya o tshwara qole ya Morena Jesu, ke a tseba hore pholo ya ka e tla tswa hona teng. E tshwana le nna le wena hona jwale ha re dumela hore lebitso la Morena Jesu, lebitso la Jesu Kriste ya lokile bophelo bo teng. Lebitso la Morena Jesu mangwele ohle a ya khumama, a ba le hodimong le ba lefatsheng a ya khumama. Mme lebitso la Morena Jesu ha le bitswa dintho tsohle re a hlola. Bebele e re ba mo hlotse ka lentswe la bopaki ba bona le ka lentswe la bopaki le ka madi a Morena Jesu. Taba ena ke tumelo hore re na le madi a Morena Jesu, mme madi ana a re kwaetse, a re kgumeditse. Mme re a tseba hore ha ona letho le ka re sebeletsang. O kwa monna banna ba bararo Shadraka, Meshaka le Abednego tumelo ya bona le nako eo ba wa kgelwa ka ra sebupi sa mollo ba bua mantswana ba re Morena wa rona ha re na lebaka la ho ipuelella pela hao, ha re na lebaka la ho ikoba pela hao. Empa ne re a tseba ka jeno hore Modimo wa rona eo re mo sebeletsang ya phelang o tla re lopolla lentsweng la hao le hona sebuping sa mollo. Le hao le jwalo, le ha sa re lopolle re ke ga khumamela Modimo wa namana. Ke taba ya tumelo ntho eo hore re a tseba hore Modimo wa rona wa phela.
so moratuwa wa ka ge le kereke ya Morena Jesu go lokela ge be le tumelo mme Morena Jesu ha bua ka tumelo o re la le ka ba le tumelo e nyenyana go a bile ba pisa le tlhauku ya mo strata go tse ke tlhauku e nyenyana haholo empa ha e ka ile etsa sefate se se go le dinonyana di a ene ge be re tshireletse le sa tsa sa yo mme taba yo ke tumelo o ke la ona le tumelo e kana la ka re thaba ena e suthe ye le watleng e tlale so mona Morena Jesu re ka go bontsha tumelo yo re na le yona mme thaba e ka pela hao e ka ba e feng thaba e ka pela hao e ka ba bothata bo o ya motho ba ne le bona thaba e ka pela hao e ka ba e feng e ka ba maemo a sa o favoreng a le mohloko bophelong ba hao ya ba go modimo wa ka le gona mona boemo bona ke a bolaela ke buisa dithuteng tse tshileng haleluya lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe ya lokileng o tla phela ka tumelo hantle bohlokwa ba o phela ka tumelo ke bofeng ha ona mohla o tla ba le stress ha ona mohla o tla ba le kgatelo ya maikutlo hobane ha o bona dintho di sa sebetse o a dumela mme o nka mokgato o ya ka ga ya ha phapusi ya le kunutu o fihla o rapela go modimo wa ka ha o soka o mphota modimo wa ka o modimo ya etelang bana ba hae pele modimo wa ka o itse ha re jagile joko ya ha re jaga ka bobebe ka o fetisisa le bitso la Morena Jesu ha le bokwe so hobane motho ya phelang ka tumelo a ke ke ba le kgatello ya maikutlo motho ya phelang ka tumelo le ha dintho di sa sebetse hantle o a tseba gore modimo o tla lokisa o khutla ka pelenyana a re modimo wa ka ha o ka o mphotle modimo wa ka mo ke tswalekane re ithuta ka mona e bitswang Dafita tumelo ha go nane le kae go modimo monna ena itseng ha le batho ba mo fetola bana ba tsamaya le bona ya ba ena o ya go modimo a ikgothatsa ka Jehova so moratuwa wa ka taba ena e re motho ya nang le bothata bophelong ba hae fela ile motho a phelang ka tumelo ha dintho di etsahala o ya ka tumelo e le go mathata o tlaya wa kopane le yona batho botlhe ba qetela ba re ba kala hore na ebe ba atleya jwang ke hobane fela ya lokileng o phela ka tumelo ke a tseba hore mosebetsi ona o go etsa mo tla fihla pheletsong ke tumelo ntho eo dintho tsohle re di etsa ka tumelo mme motho ya nang le tumelo o sebete hobane o a tseba hore modimo ya tshepahalang modimo ya mo tshepisitse o tla mo etsa hantle a mo fetole a mo matlafatse haleluya so moratuwa wa ka lebitsong la Morena Jesu mangwele ohle a ya humang taba ena e hloka motho ya dumelang hore Morena Jesu Kriste mo shwetse sefapano e hloka nna le wena re dumele mme re phele ka yona tumelo eo bebele e re ya lokileng o tla phela ka tumelo hobane go loka ha modimo o bona ha ditse fankgedi e le gore yona e fankgedi ena re bolela fela ka tumelo ha re sena tumelo ya gore so re se bolelang se etsahala se ke sa etsahala bebele bua mantsana e lentse kapa polelo e haufinyana hobane e go rona re ka ntsha polelo fela ba dintho di a etsahala morena modimo bua le mo profeta wa hae o re monna profetela masapo ana o ho yana o bona yo re ke bona masapo a omeletse mo e ka bophelo ha bo morena modimo re yena profetela masapo ana haleluya profetela masapo ana ka phela ya ba a phela mme morena modimo re ho yena o bona noka e tshile no kana go e tshile o re ho yena o bona noka ena e tshile kenella o tsama o re ka hata ka me hape se me kae aba noka metsi a ntsa nyoloa ka hata me hape se me ka ba metsi a ntsa nyoloa go fihlela ke bona noka e tletse se ka tshile ya ka o tlala fe ka o sesa taba ena ke tumelo monna ena na ke yang ka gato ntle le tumelo so moratuwa wa ka banna ba le some ba ne ba tsho ke le pera ba ile ba dumela Morena Jesu Kriste ha Morena Jesu Kriste ba Morena Jesu ka re fodisa re a tseba re etse jwa ya ba Morena Jesu go tsamaya lo itlhaisa mo priesta ho ha ba ntse ba tsamaya ha tabela ile ba tumelo ya bona hore ha re tsamaya re ya kwana ha buliwe ha buile ha re ye ho ke ba ntse ba fola ha ba ntse ba tsamaya ba ntse ba fola ho ba ba ile ba khutla tsele ba re ntate re a leboa re a bona re fodile le pele re fihla mana mo go itlhaisa teng banna ba le pega hape ba tso wa bona o hlasetse banna ba Israele ba kwalletse motseng ke ba Syria ya ba bona ba di jwa di yo mana re tlo jale la nna ba batho ba ka ba re tlisetsa tsona tlala e teng motseng ke ntwa a re ha bo jwalo ha re kene ka ga ditente tsa ba Syria ho twitsa ba tamela ba modimo ba shaisa molisa modimo o moholo ya ba Syria ba le ba re memetse batho ba ba moratuwa wa ka ntwe yo ke tumelo ha o ne re sa ba sena tumelo bana ba ke ba nka gato e jwalo
Daniel ke monna ya mong ya ileng a dumela modimo haholo hobane o hanne o mamela modimo wa namane o hanne o mamela ntwe ne sa sebetse o tlo ba kusi bana ba seba mo kusitse ho morena ba re monna ena ha o mamele modimo o ntsa ya sebakeng sa a o rapela mana ntse a rapela teng ya a misa tsela pele jwalo le nako a sa nkua a kgelwa ka ra sebupi sa mollo ya ba morena o a ferekana moratuwa wa ka motho ya nang le tumelo le batubi ba hae ke bona ba Africana le bitso la morena Jesu le boko bibele e re ya ba morena wa Africana o se nga tswela re Daniel mohlanka wa modimo ya hodimo so ha ka mona me ha fihla fumana antse a phela haleluya ho ke banna ba ne ba mo akgela ha ba akgela bona ba fihla lefatshe ha ba fihla lefatshe ditaudi ba harotse mme taba ena ke mohlolo o modimo a ile nga o yetsa ho monna yena wa ho morena mohlanka ena wa hae bitswang Daniel monna ya bitswang Joseph haleluya monna eno abale tumelo ya hore toro ya morena a ka kgona ho interpreta hobane o tshepile modimo ya ho ditile mo modimo a mo phahamisa monna eno hobane o na ile a hana ho isilafatsa ka mosadi wa Potifaro o ile a hana ditsila e le hore moratuwa wa ka motho ya duphelang ka tumelo hore tumelo ya rona e phele e be e sebetse jwalo ka moapostola Jakobo a tshware tumelo e sena mosebetsi e shwele tumelo e lokela e be le mosebetsi sa monna wa bitswang Joseph o ile a hana wena moratuwa wa ka bibele e re ka tumelo moshe ha se a hodile o hanna o bitsa bana ba Israel a re nkampa ka dubeya le setjhaba sa modimo hona le ho ikutlisa menate ena e felang ya lefatshe lena haleluya morena Jesu a bokwe haholo tumelo e a sebetsa tumelo e a lokolla tumelo e a phirisa tumelo e a matlafatsa tumelo e a tshireletsa moratuwa wa ka ke tsere na ke kana ko e kae hobane kaofela ke batla ho dumela hore na le tumelo ngwana o a gola a hlae re be re dumela hore ngwana ena o tla tetelong o tla tseba ho tsamaya ka morao re a gase o tla kgona hore a bue a ithute puo ba felle taba ena ke tumelo ya rona e re dumelang kapa ke ntho eo re tsebang hore ya etsahala mme taba ena ya dumeleha ka hare ho rona hore ka mora nako e kana o ka kgona ho etsa ntho e itseng taba eo ke tumelo mme re ema re tshepile ka mekgwa yohle ya rona tumelo e a sebetsa wena moratuwa wa ka tumelo ya ka le ya hao ha re fihla re tsamaya re batla ho phetha mabaka a rona re kena koloi yeo re sa tsebeng hore na motho ena o ne a rutwa ke mang na motho eo a kganang o a tseba nang re ya kena re phethe lebaka ke tumelo ya hore motho ena ha sa le ka mono tseba ho kganna haleluya le bitso la morena Jesu Kriste le boko haholo e re hona le tumelo eo re e sebedisang re a tseba re a dumela hore ha re robala mantsibua hoseng re tla tsoa mme re tla tsoa dintho tsa rona di ntse di feletse taba eo ke tumelo ya rona ho morena modimo so moratuwa wa ka ha re ka ha phela ka yona tumelo ena dintho tsohle di ka re etsahala ya lokileng o tla phela ka tumelo le ha e ka bothata bo teng o ntsa re ke a tseba go molopuli wa ka wa phela o tla ntsha bothateng bona moratuwa wa ka le gona jwale ha ke bua tjena ke tumelo ya ka hore ho na le motho ya mametseng sealemoya sena tumelo e a sebetsa moratuwa wa ka ke tumelo ya ka hore ho na le motho ya buang setshwantsho se molaetsa wa letsatsi la kajeno ke tumelo ntho eo so moratuwa wa ka ntho e nngwe le e nngwe re etsa ka tumelo ka re kongwe ha re soka re bona hore re a dumela re soka re bona hore re fela re sebetsa ka tumelo moratuwa wa ka le more motho ha o fa fela dipidisi a re dipidisi tsena di tla fodisa hlooho ya hao e opa re a dumela re a dinka mme fela hlooho e fele ke ka lebaka fela la ho dumela ntho tsena di tswa pele ho dumeleng ho tsona haleluya ha o sa dumele ho tsona di keketsa ho sebeletsa morena Jesu a bokwa haholo so moratuwa wa ka ya lokileng o tla phela ka tumelo le ha batho ba ka ba mo furalla kaofela le ha batho ba ka ba mo lahla kaofela ya lokileng o tla phela ka tumelo mopesale ma bua mantsena hore le ha mme le ntate ba ka ba ntahla mantsena ke a mantswe a motho ya dumetseng le ha mme le ntate ba ka ba ntahla empa ne Jehova o tla nthola ke mantswe a tumelo mopesale ma bua mantsena hore modimo wa ka wena o modisa ya molemo
o ntsamaisa kgohlong o ntsamaisa metsing a kgotsitseng o ntsamaisa kgotsong o ntsamaisa thapong la ke tsamaya kgohlong ya moriti wa lefu ha ke tshoe lefu ha ke tshabe letho hobane wena Jehova o na le nna ho dumela taba ya hore Modimo o na le rona ke sentse bontsha hore re phela ka tumelo. Haleluya, re phela ka tumelo mme ntho eo re etsang ka tumelo e fela e etsahala. Haleluya, re bua dintho ka tumelo. Monna wa sefofu ka tumelo ya hae a ukwa ha morena Jesu a feta ba o boletsa hore Jesu morata feta o kutlwela bohloko ya ba Jesu wa mo utlwela bohloko wa bona moratuwa wa ka ke tumelo e sebetsang. Haleluya, Mesara le ntate Abraham ba dumetse Modimo hare ke wa setjhabeng sa bolona ke le ise mo ke tla le beha teng mme ke tla letsa setjhaba se seholo. Ka sheno re bua ka morena Jesu ka ntate Abraham as a patriot of our faith. Re bua ka ena le ntate wa tumelo hobane o ile a dumela Modimo hore Modimo le ha ntlosa sebakeng sena seo sa se ke leng ho sona a ke ke a ntata. Monna ya bitswang Josefa ha le repeta bua le bana ba Israele hore le tleleng ke setopo sa ka le se kgutlisetse kwana go ba pela ba mabitla bana ba hae. Taba ena o entse ka tumelo mme fetse ya etsahala. Tumelo e a sebetsa moratuwa wa ka. Tumelo e a lokolla, tumelo e etsa dintho tse kgolo, tumelo e etsa mehlolo. Dumela Modimo ka sheno, dumela Jehova ka sheno bophelo ba hao bo fetohe. Ha o dumela ka sheno o phahamisa letsoho la hao, o phahamisa matsoho a hao mabedi o re morena Jesu ke a dumela hore wena o rongwe ke Modimo o tla mphodisa. Ke rapela ka lebitso la morena Jesu hore Modimo a ke a phahamise tumelo tsa rona, a ke a phahamise tumelo ya hao. A o etse monna le mosadi wa tumelo re ke re pheleng ka tumelo. Ha re phela ka tumelo ke itse ha ona letho leo le re tshwenyang lefatsheng lena, ha ona letho le re tshwenyang. Re a tseba hore Modimo o tla re etsetsa dintho. Ha re tle mona motho ya kalang kgwebo a tseba motho ya mo a etse kgwebo ka tumelo ya hore ke a tseba batho ba tla ba tlo reka di-product tsena tsa ka mme ba fele ba tla ba tlo reka taba eo o entse ka tumelo. So moratuwa wa ka ho sebetsa tumelo bophelong ba rona hore Modimo a ka etsa dintho, hore Modimo a ka fetola dintho. Dumela fela ka jeno o pholose. Pina ena e binwa kgale e re o duletseng ka pelo ya hao o sa pholose ya lokileng o tla phela ka tumelo. Moratuwa wa ka o ka lokafatswa ke Modimo. Mona o ka ipotsa letsatsi la ka jeno hore na jwale yeo ya lokileng ke mang? Ke a ukwa go bua ka tumelo ke ena jwale yeo ya lokileng ke mang? Ha re hlalosa ya lokileng, ya lokile moratuwa wa ka ke ya amohetse morena Jesu Kriste le morena le mmoloki mophirisi wa hae. Ntate tulo e sale ke phela ke lokile isa ha ke so utsetse batho, ha ke so utlwisi mang bohloko. Hona le monna e mongana fihlujwa le morena Jesu a re morena wa ka nka etsa jwang ke bolokehe. A re mela wel shumere a re yane ke iphetile o tloa bonyenyaneng baka. A re ntho eo saletseng ke na rata morena Modimo wa hao ka pelo ya hao yohle, rata morena Modimo wa hao ka matla a hao ohle, rata morena Modimo wa hao ka kelello yohle ya hao. So moratuwa wa ka tumelo motho o lokiswa ke Modimo. Moratuwa wa ka nna ke se kgone ho itukisa le wena o ke se kgone ho itukisa le wena o lokisa ba bang kapa bana ba rona. Re hloka mohau wa Modimo hore re loke, re hloka mohau wa Modimo hore dintho tse ding di reporte ka theko. Haleluya, lebitso la morena Jesu Kriste le bokwe ya lokileng o tla phela ka tumelo. Temana ya rona le nna lena e re thapelo ya motho ya lokileng ina le motho ya lokileng yenwa ke ma yo re buang ka ena ke a tlile mo morena Jesu Kriste a re morena Jesu ke a tseba wena o tshwarela bibe bukeng ya diketso bebele e re bohle kaofela ba dumetse lentswe la morena Modimo, ba dumetse morena Jesu Kriste dibe tsa bona di a tshwarelwa, ba ya hlwekiswa, ba ya ntjhafatsa. Jesu a ka re lokisa. Jesu ke ena fela ya lokisa motho, ya matlafatsa motho ya lokileng ke ya inehetseng morena Jesu Kriste. Bophelo ba ka bo hloka ho laolwa ke wena mme mebele bua mantshane le ka tumelo
a be lo ya hlaisa se hlabelo se ananetsweng ke modimo ha ka inisa ba jalo tumelo e a sebetsa moratuwa wa ka mme tumelo ha re na le yona re tlo dumela go morena Jesu le go dumela go morena Jesu re tshwaretse di tsa gona mme fela jwale re phela bohlweki le galalelo le boikokobetso pela modimo e tswe bebele go wena motho o rutuwe ebile o tsebisitswe se le molemo se o lokelang go se etsa ke go tsamaye ka bogabane pela modimo ke go tsamaye ka bogabane pela Jehova modimo wa hao so moratuwa wa ka re etse dintho tse molemo. Hallelujah. So le moratuwa wa ka mo tle re lokela re tlale ka matla a lentswe la morena modimo re lokela re tlale ka matla a dipolelo tsa Jehova re lokela re tlale ka matla a go nna molelwa ke modimo le go tshepa gore modimo o le tlhakoe la rona o tla re boloka a re sireletse le mantsibeng a letsatsi la ka jeno moratuwa wa ka Jesu Kriste ya lokile Jesu Kriste ya tshepahalang o ntse a ka re lokisa a phahamisa tumelo ya rona a re fetola a re apesa mahaua ha ka tumelo moratuwa wa ka monna ye mo ine ga morena Jesu a mo tshwega mo tlotsa ka diretsa mahlong a re tsamaya o ye letshengwe itlhatswa mitse a itlhatswa mona ba wa fola mina tlhoka gore ha e sale ke itlhatswa teng ha e sale ke itlhatswa le go se teng sediba ke sediba sa ma ha e sale ke ya teng ha e sale ke itlhatswa teng dintho tsa ka di tsamaya hantle so moratuwa wa ka motho ya lokile o tla phela ka tumelo monna yena yo go bala ditaba tsa a di ngolla kereke o na a se a phela ka tumelo o na le mantse a bua ngare hona jwale ha o sa phela nna ho so phela Kriste ka hare ho nna ke mantse a tumelo monna yena a eme pela keiti yo Petros le Johane bana ba mothole ya ba ba go fa Jesu Kriste ke ntho rena le yona taba ena ne le tumelo ya banna bana hore Jesu a ka phahamisa monna ya sa tsebeng ho tsamaya so morena Jesu o yetsa mehlolo e meholo ka tumelo moratuwa wa ka ga gele wena moratuwa wa ka nako yeo a neng a se a hodile a sena ngwana o ile a lata monna wa ya o betere o mphe ngwana kapa ke itshwelle taba ena ke tumelo gore monna wa ka o nna le bokgoni ba go mpha bana gobane go na le batho ke bana ke a bona ba ba le bana a bile a ntse a kopana le bona a ga o sa mphe bana e le gore go betere ke itshwelle halleluya mme sa ga botsofading ba hae go dumela gore e fela a tlile a nkile ngwana ga se seki taba eno e nkile tumelo o dumela ga Abraham gore modimo o tla mo etsa hantle dilemo di ntse di tsamaya jwalo taba yeo ke tumelo mme tumelo ya rona e tla me tsamaye le manello motho ya lokileng o tla phela ka tumelo me ya dumelang gore dintho di tla mo etsahalla di fela di mo etsahalla so moratuwa wa ka le wena ke hore e dumela gore modimo o le hlakoreng la rona modimo o tsamaya le rona modimo o re tshwere ka letsogo la hae le letona mme morena modimo o rometse morena Jesu gore dibe tsa rona di tshwarelwe go boele go hokahane le yena ka tumelo moshe ha se a godile o hanne o bitsa ngwana wa Faro a re nkamba ka tubea le bana ba modimo ka tumelo moratuwa wa ka re ka hlola dintho tsohle ka tumelo moratuwa wa ka re ka fihlela dintho tse kgolo ka tumelo moratuwa wa ka re ka fetoa batho ba baholo ba holositsweng ke modimo bebele re morena modimo a bua le Joshua re go tloa ka jeno ke tlo hodisa mme tabene e nka motho ya dumelang gore ke hodiswa ke modimo le o dumela fela go mohlanka wa modimo o kgethuwe ke taba ene e nka tumelo ya gore jwale o dumela gore mona ke kganna ke modimo mona moya o halalelang o bua le nna le bitse la morena Jesu Kriste le boko haholo so moratuwa wa ka le mantsibeng a letsatsi la ka jeno motho ya lokileng a o tla phela ka tumelo ke tsena ya lokileng ke mang ke ya amohetse morena Jesu ya tlileng go morena Jesu Kriste ba lokisa ditaba ya dumelang pelong ya hae gore morena modimo o tsositse morena Jesu bafung ya bolelang ka molomo wa hae gore morena Jesu Kriste ke morena a dumelang ka molomo wa hae gore morena Jesu Kriste ke Emmanuel morena o na le rona wena moratuwa wa ka e motaratwang ke morena Jesu ya lokileng yena o tla phela ka tumelo
mme moratuwa wa ka ya lokileng o hloka go tumelo ya hao e hodiswe o hloka gore o phele ka tumelo o hloka gore o lokafatse wa tseba moratuwa wa ka nna le wena re a itseba le mo re fosang teng re a itseba ke ka lebaka le ona le dintho tse re tseba gore motsheare la ka ba ka di etsa le batho motsheare re ke se tlo di etsa pele o ka wa etsa ntho tse dingwe tlameha go qama ke bona hona motho a o bonang kore re tshaba le batho fela gobane re a tseba gore dintho tse sa lokang re a di tseba gona le gona so moratuwa wa ka nna le wena re a itseba mme le diketso tsa rona di ka re ahlola pela modimo mme re a itseba gore re hloka morena Jesu mme morena Jesu o itse ke eme monyako wa pelo ya hao ke a kokota le ka jeno morena Jesu ha eba o utlwa lentswe lena o ntse a eme monyakong wa pelo ya hao a eme monyakong wa pelo tsa rona a batla o kena mme gore ha ga mo bulela yena o tla le ntate ba lalle le rona so moratuwa wa ka ha re buleng dipelo tsa rona morena Jesu a kene mme re tle re lokafatse ke yena re tle re matlafatse ke yena jalo ka modimo wa rona morena Jesu re tlohong go nna lona bohle ba kgathetseng tlohong lona bohle ba ingwetseng le tla go nna ke tla le imolla le inkele joko ya ka gobane bobebe le tla phela le sena mathata gobane le a tseba gore nna ke le morena wa lona ke tla le etsetsa dintho le mbona moratuwa wa ka tumelo pele ke qetela mona tumelo ke tshwana le monna wa mojadi hantle monna wa mojadi kapa monna wa segwai a ka kena bekeng ena kaofela a kene peo mobu tsebo ya hae le tumelo ya gore peo eo e tla mela a ke ba re ka moga letsatsi be wa tla wa fata gore na peo ne ha e hlaekeng a ke a ka moga be ke na pone ha e hlaekeng o tlo mmona fela ntse a tswella pele a tshella ka le la matsatsi ka moga matsatsi a supileng ka moga matsatsi a 14 e be le gona pone e tla la mo tla hanyane jwalo di tla o fiela tshimo ka o fela e tletse botala ba pone so taba yo e nka tumelo ya gore pone e tla ba teng e tla hlaha e hole ntho yo e jadileng e tla atleha morena Jesu a boko haholo tumelo e tsamaha le ba lokileng mme ba lokileng ba lokafaditswe ke modimo moratuwa wa ka o letsatsi la ka jeno le nna ke hloka go lokafatswa ke hloka go lokiswa ka hare ke a ikutlwa le nna gore ha ke ya loka moratuwa wa ka morena Jesu ntse re bitsa bohle o re tlohong go nna lona bohle ba ingwetsweng ke tlo le imolla o tla re imolla morena Jesu Kriste mme letsatsi la ka jeno moratuwa wa ka bibele e bua mantswe na e re ha o utlwa lentswe la modimo ka jeno o nke gato ka jeno o se kana re ke tla ya hosane ke tlamela morena Jesu hosane ke tlamela morena Jesu kgwedi e tla selemo se tla ga ke le mo di kae ka jeno go thomagana modimo santsana a bentse letsatsi le leng la gore kenya phomolong ya hae e leng la ka jeno o re ka jeno ga o utlwa lentswe la modimo o seke wa thatafatsa pelo ya hao mme ga ba wa utlwa ebile wa ipona le yona megopolo ya hao ya o ahlola wa utlwa gore no ga ke a loka ke hloka morena Jesu Kriste ke a tseba ke a utlwa ke lekile o itukafatsa empa ne ke hloka ya ka a ya matla o feta mona ya ka matlafatsa ke Jesu Kriste fela ya ka re lokisa a re busetsa go yena mme thaba ya go etsang ke ke o tla go yena ka tumelo ge morena Jesu Kriste a re tshwarele bibele e re thapelo e tswang ka tumelo e fodisa mobabi so tumelo e a sebetsa moratuwa wa ka mme re lokela go lokafatswe ke modimo moapostola Petros o re halalela ngobane ya lebitsitseo o ya halalela le hloke le sona sekodi morena Jesu o hloka gore re halalele re hlweke re phela bophelo ba bohlweki mme re hlwekiswa ke ma ke o amohela morena Jesu Kriste ka re go gona bibele e re le seke bela tawa ke veini e bane yona e isa go boleng empe le tawa ke go tlala moya o halalelang ke o phelela modimo ka go loka moratuwa wa ka ba ke wena ka jeno re ntate tulo ke hloka morena Jesu bophelong ba ka ke hloka morena Jesu a kena ka rona fetole bophelo ba ka haeba ke wena motho ya tondwalo moratuwa wa ka ke kopa o ntsale morago ka mantsi yana e re morena Jesu Kriste kena ka pelong ya ka jeno ke o etsa morena le moboloki le mophedisi wa bophelo ba ka jeno ke bakela dibetsa ka tsohle tseo ke di entseng morena wa ka jeno ke kopa hore ke fetohe ngwana wa hao ka jeno morena wa ka ya lokileng ke kopa ho tsamaya le wena ka lebitso la morena Jesu ka jeno ke tloela dintho tsohle tsa lefatshe lena ke latela wena o le morena wa ka ya lokileng ke kopa o ntshwarele dibetsaka ke kopa o hlakole lebitso la ka bukeng ya lefu o le ngwale bukeng ya bophelo ke kopa o ntlatse le go nkolobetsa ka moya wa hao o halalelang ka lebitso la morena Jesu Kriste amen
Morena Jesu Kriste ya lokileng ya tshepahalang ke gona bana re bana ba hao ka jeno re inetse wena re kopile o hlwekiswa le ho matlafatswa ke wena ntate peo jwale e wetse mobung ona o kgethileng ke kopa o itlotlise bophelong ba rona morena wa ka ya lokileng o re apese mahau wa hao o re apese matla hao le yona tshireletso ya hao ka lebitso le matla la morena Jesu Kriste re baballe botle ka re o mmuso wa hao re laolwe ke wena re buswe ke wena re tsamaye le wena ka mehla ka lebitso la morena wa rona Jesu Kriste amen. Moratuwa wa ka morena Jesu Kriste a bokwa haholo a o etse hantle a o hlolela o hlonolofatse hopola hle hore ya lokileng o phela ka tumelo ka re na le tumelo re ka fitlela dintho tse kgolo re ka etsa dintho tse kgolo ya lokileng o phela ka tumelo dumela morena modimo tshepa go morena modimo o tla o lokisa maemong ohle le dinthong tsohle mme modimo hana le rona ha ona letho leo satane a ka re etsang lona morena Jesu o etsa ntle haholo ha ba ka jeno ya moratuwa wa ka o nkile qeto ya go amohela morena Jesu le morena le moboloki le mophirisi wa bophelo ba hao kena Facebook mona hona jwana sechatela thulo Thulo nketsetse molaetsa ona Facebook mo o re ntate Thulo ka jeno ke nkile qeto ya ho amohela morena Jesu le morena le moboloki le mophirisi wa bophelo baka morena Jesu a o etsa hantle haholo a o boloke a o sireletse a o apese ka matla hae le ka tshireletseho ya hae bolokwa ke modimo sireletswa ke yena o nkile qeto ka jeno wa amela morena Jesu Kriste le morena le moboloki le mophirisi wa bophelo ba hao moratuwa wa ka ke kopa ho mema hore o tlo sebeletsa le rona tshebeletso mona kapa pela hao mo o batle kereke e Bible based kereke e ipapisitse le lentswe la modimo e sa o tshepiseng letho le tshwareyang ha e se morena Jesu fela ya tshwarelang dibe ya fetola motho ya etsang bohle hantle kapa batla kereke pela hao mo ya the Full Gospel Church of God tla sabeta pele banda tate mo Dr. Lejakane kena mono o sebeletse le rona ha o fihlile teng o tla utlwa ha o sa o tshepise letho le tshwareya ha e se morena Jesu fela a le jwang bohle ba pela ba maseru kapa ba ka fihla matamong ha thetsane ke a le mema hore le tlo sebeletsa le rona mona matamong ha thetsane the Full Gospel Church of God the Great Tabernacle mo modimo a leng teng sebeletso nyana re teletswe plekeng tate wa ka ntate mo Dr. Lejakane ke a o mema hore o tlo sebeletsa le rona o fihla jwang mona ha o nkile dikoloi tsa baeti thewa mo thweng ke matamong kgoloboteng ya pele ha o tla kgoloboteng ya pele o tla bona bot e ngotsweng the Great Tabernacle of Full Gospel Church of God nga travel eo e di tlase o tla bona mo of white le tora pela teng ke ona mo re sebeletsa morena modimo ona teng re ka ga mo aho wena moratuwa wa ka tloho sebeletso tsa ona di eme tjena la boraro le leng ho tloha ka hore ya botshelela ho isa ho ya bosupa re ba le tshebeletso ya thapelo Sontaha 8:30 to 9 o'clock ke thapelo 9 o'clock ho ya 12 o'clock wena moratuwa wa ka ke sebeletso ya akaresa tlo sebeletse le rona the Great Tabernacle Church mo modimo a leng teng morena Jesu a o etsa hantle haholo a o tlwele a o hlonolofatse kena Facebook mo hona jwale sechatela thulo o re ntate Thulo ke ametse morena Jesu le morena le moboloki le mophirisi wa bophelo baka letsatsing la kajeno moratuwa wa ka ha re amohele mohau mantsibeng a letsatsi la kajeno morena Jesu Kriste modimo ntate modimo mora modimo moya o halalelang a re hlonolofatse mme a re boloke a re kgantse sefahleho sa hae mme a re hauhele a re tetse sefahleho sa hae ho rona mme a re fe kgotso a re fe thabo a re atlehise a fodise ba kulang a re fe matla a re tlatse ka tumelo a re lokafatse a re hlwekise a re apese ka matla a re tsamaise tseleng ya hae a tsamaye le rona a re hlonolofatse ho tsene ho keneng ha rona ka lebitso la morena Jesu Kriste mohau wa morena wa rona Jesu Kriste lerato la modimo ntate kopano matshidiso le moya o halalelang di boloke e mong le mong wa rona ka mehla yohle ka lebitso la morena Jesu Kriste amen Moratuwa wa ka bolokwa ke modimo sireletswa ke yena matlafatswa ke yena ke a kopana hape nako e tlang may God bless you and keep you